Koj saib dog dig no tab yawg tsis dog dig os. Leej twg tsis tau pom chaw qhuav ntswg nyuj no, tus no kws tshiab chaw lawm. Tus no tus muab nyuj qheb tshiab, tus no qheb tshiab mas yog qheb tshiab mas no yog qheb tshiab nyuj li. Li nuav. Tsis loj tiag. Twb tshwm los. Koj hlub nws quav, nws yeej tsis hlub yus na. Tej tus nyuj nws noog lus mas yus saib yus hlub tab tej tus tsis noog lus tus, yam thaum tus koj twb tsis khoom ntxub li os yawg. Tsam nyuj ua tiag. Tau ya, tshwm ya. Tshwm ya. Muab ntswj ntswj. Me tus ciaj sab nrad rub na. Lab nyuj tim sab nrad tsis yeej li os. Koj tsig puas los? Kuv ntshai mas kuv ntshai tsam nyuj rub pob zeb pob xwb yog. Tag zog kawg li ha. Tsis tau dhau, me yog. Koj hliav tus pas koj tsis hliav kom hliav hliav ne yog. Thov rub. Cas tsis nqa ciaj tuaj ne? Ciaj tsis nqa ruab los. Kaum tsuag ua tus tsi? Ciaj rub. Tau nrad no tshwm lawm. Npliag npliag es. Kav liam nws txhob mus. Nyuj nti kav liam nyuj no. Los ciaj mas tseev nkaus rub los. Plhov lawm tab. Ib yam tus yuav hliav loj, ib yam ntse li no tom no loj tshaj tab tom no me quav. Tes nws tshab plaws ces, tes nws qhov ntswg ya plho xwb ces kuv tsis pom qab laiv, qhov ntswg ya plho xwb ces tua noj na tsis yuav li na. Qhov twb khwv tsis los li, yuav yam kuv qhia li. Ho koj tsis ntau, ntau cov nooj plaub yav ne. Tsuav tsob hnav loj los tsob ko ib zav thaj ib lwm, tsob hnav loj dua. Npua, tsob tsis pom qab mus ces txiav kiag noj tej. Tab yam nram tej no zoo cog ces kuv cog li txog txiav ntawd. Ub, tim tsev koj ntau yog tab tsis txaus txiav os. Xyoo tej yuav ib tug twm tej yug ces nws yuav cog tauj cog tsawb tej hoob no tab tav tus twm twb tau los txog li yog tes tau twg. Tsawb qe kav loj tshaj li os. Tab tsawb qe loj kawg, loj tsawb qe kav nyob ntawm av zoo txawm tsawb tsis kav nyob av zoo hab loj ne, tab tsawb qaub mas teev mas tsawb qaub loj hlo li. Tsawb txho kav twb them li yog. Hab txhav txhav them os, tsawb txho them ib si os. Koj pem koj tsawb qaub, tsawb kaus pem liab ploog tab koj pom tsawb txho tom no tuav tav nce ciaj na. Luag tej chaw mas luag tej xua pas hauv hnub no, xuas pob txha, pob txha hauv hnub no. Thaum tshiab chaw mas rho kiag ntoo xwb na. Tus no mas xim nrees na lawm. Poj niam mas txhob thab na, yawg no na, yawg no heev ne. Ua tsis txuag siav ntag. Koj saib ib pliag caib noog lus tshaj tshaj qhov ntswg na, thab kav rau ntswg li na, nyuam qhuav chaw na. Koj pom peb niag ti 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 qhov ntswg tshuav qhov me quav daig hlo tes, tas xais tes tseem pom ib puag tsev no tab tas tseem pom xais tes zawj hlo ib kab. Ti ti tsis paub hlua. Li xwb. Mab khi nram tau koj dab tsi yus. Ua xav kev noj kev mob li os, nyuam qhuav chaw no na. Cov nyuj no tawv tsai dhau. Yawg Xaiv Lis, tsis yawg Xaiv Lis tseem chaw. Mas cab pob ntseg cab ho tam tseeb rau xya tus cab tsis tau li npau taws tshab kiag ci ntswg xwb, tuav kiag ib ntswg xwb nyoog mus nug ntsiag to tsis kam noj qhov tsis. Ua ib lub ib lub ib lub khawb me quav los rau ci ntsiag muab txoj hlua kaus, cov hlua kaus me quav yoj khi cab ntsiag to tsis kam tawv. Tsis khi caj dab tawv tshaj tab koj khi kiag ci ntswg noog lus tiag. Hnub no rau koj tawv. Koj tsis rub ib lub zos kom ib nws nti tuaj txhob hle lub khiab. Kav liam, thaum twg qhov ntswg zoo zog los mas rub nruj. Qhov ntswg tsis tau zoo mas koj rub nruj mas mob. Tawv ces. Ntev tog no. Tas lawm. Tso tus ceeb na. Tso tau. Ib zaug no nws nyoos. Tso thoom maiv li. Tej ko hlais tau hlais kiag. Kab lwm kab lwm. Hlais kiag lub khiab, lub khiab ua tsis lob tsi. Yog txoj hlua no xwb. Mas tias. Yuav ua nyuj na. Yuav ua nyuj, nyuj quaj lawm xwb. Nyuj no tawv tsaiv dhau tsis mloog lus. Tag kis no muab khi no los tseem khi khi ib pliag tseem npluav npluav hmoob thiab npau taws chaw kiag ntsws rau kom heev nws thiaj paub tias hmoob nyaum li cas no. Twb npluav muab ntaus kiag, npluav muab ntaus kiag. Twb ob pob kub twb mas ob pob zeb. Koj pom yawg Neeb tuag, yawg Neeb npluav yawg Neeb tsis cas li, npluav yawg Neeb tsis cas loj zus loj zus cia li muag kiag tsis tau tsi los. Thaum me quav cob, cob thaum me quav los yawg loj mas cob khooj ntu a no. Ua nws nyoos hlo thaum no mas thiaj li, ho kwv hais tias cia loj zog loj zog. Loj zog mas qhia loj zog qhia, thaum twg qhia nws nws qhia yus dhia tas zog. Nyuj heev txog 2 xyoos 2 xyoos ntau txog 3 xyoos mas koj lawg thaum ntawd qhov ncauj ua npuas dhi ntag mas paub sai tshaj, ho thaum nyuj loj koj mam cob twb mam thiab pab pawg tuaj. Phoo Xis Neeb tus thaum ib cab yawg xauv cab tau ob leeg tus pob ntseg tab, ob leeg tus pob ntswg tab ya siab tshaj tso tseg muag kiag. Cas no lawv laib lawm yawg xauv, nej qaum tsev no tseem ib tug cab tib si. Yawg xauv tuag tas tseem cab lub qees xwb os. Rab nyuj ntawd loj ntawd tag. Tsis yog ua cas nws liam moj, nyuj liam moj hab tus ntawd ntshe nws muaj ceeb hos. Ib yam nyob tom tab hau ces tsis ua cas tab nyob tom qhov quav ib yam nthe loj yog ib nplawm hlua ces dhia tas zog lawm tus nyuj muaj ceeb hos. Koj pob khi nram tej kev tsis muaj tus kav mus os. Twb tsis hais twm yuav yug nyuj nyuj ntawd li. Raws tswv. Koj pom tswv zoo ntawd, nyuj zoo ntawd koj thaum txiv yug nyuj seej tshaj nim no kuv yug nyuj mas txhua ntug kav cab, tsis ua cas tab mas dhia txog tswv tsis kav cab tab ib yam cug teb dhia pawg tsis muaj tus kav cab. Khi koj no. Twb xav lawg kub yus thiab. Tam no tawv tsis tau li os. Nws thiaj paub. Tus muab tua los pog koj pom ntaus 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 caj tw mas tej los koj puab los ib xib tej pob taws tej tus tus qeej rho pob zeb tsoo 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 taws koj puab tsis hle tab tub nkeeg tshaj. Tus ho tub nkeeg tiag tiag, koj cab ces mus ntsiag to tab koj tso kiag xwb dhia nqes taus na. Cov nyuj li ntawd ces hais mus hais mus. Tub nkeeg tshaj ua hais muab tua ntawd xob ntawd ces tus nyuj zoo nkauj tshaj tsis tua tab zoo nkauj mas zoo nkauj teb leej twg twb nyiam. Hnub cab pem pem tuaj tab peb tug hais pauv lawm os. Tab tias tsis zoo yoog li no ua lawv hab tso tseg. Tau ces ib tsam los. Kuv tas no.